Ech si vun Ufank un beim Rideau 85 derbei, bei onsem Theaterclub. An zwar ass dat vun 1985 un. D'lescht Joer war mäin éischt Joer, wou ech matgespillt hunn, dat heescht dëst Joer ass elo déi zweete Kéier. A firwat ech dann hei sinn, do ass dann een u mech erugetrueden, ech wëll en net mam Numm nennen, d'Annette, an huet mech da gefrot, ech misst dann, ob ech gewëllt wier, een hei an der Theatergrupp ze ersetzen. Jo, iergendwéi war et awer vun Ufank un esou e bësse wéi wann ech schonn éiweg derbäi wär, wou ech einfach, wou mer einfach eng flott Ekipp hunn. Am Ufank hunn ech selwer Theater gespillt, ënner verschidde Regisseuren. An iergendwann eng Kéier hat mer kee Regisseur méi an du hu se gemengt, ech kéint dat jo och maachen, well ech schonn esou laang derbei wär. A säit e puer Joer maan ech elo d'Regie. Dozou muss ech soen, dass ech d'Nicole scho kannt hunn, well hatt och d'Regie schonn zu Klengbetten gefouert huet. Insofern war mer dat elo net onbekannt an de Franci och. Zanter e puer Joer ass d'Zäit do an ech wëll dat och. An esou laang de Kapp matmécht, sinn ech derbei. An et ass einfach eng cool Atmosphär, eng cool Ambiance an deem Veräin. Vill positiv Leit, kann ee mat hinne schwätzen, mir kënnen och zesumme feieren an dat ass ëmmer, et sinn ëmmer flott Momenter, muss ech scho soen. Ech sinn generell e Mënsch, deen, wann ech mech iergendwou engagéieren, da sinn ech séier esou komplett do eran an 100 Prozent. An dunn, vue dass awer elo Changementer koumen an d'Nicole gesot huet, et wéilt elo, dass déi, dass déi Jonk e bësse méi noréckelen, jo, war dunn demokratesch ofgestëmmt ginn. An dunn sinn ech dunn als Presidentin aus där Versammlung, aus menger éischter Comitésversammlung sinn ech dunn als, als Presidentin erausgaangen. Wann déi éischt Kéier op d'Bün kënnt an d'Lute sinn un, an dann ass heiansdo, Op der Stier ass hell, awer am Kapp ass vläicht Black. An do war eng Zeen, kann ech mech erënnern, do sinn ech erakomm, ech hat eng Pan mat Bouletten, also frësch Bouletten, an ech kommen eran, ech wousst net, wat ech sollt soen. Du sot ech zu der Madame, déi do op der Bühn stung, ech mengen, d'Boulette sinn nach net ganz duerch, ech ginn eng Kéier an d'Kichen. Da sinn ech erausgaangen, ech hu bis 3 gezielt, ech sinn erëmkomm, D'Bouletten si gutt an du ass den déi ganzen Déngen ofgelaf. An ech hu mer och scho verschidde Strategien entwéckelt, wou da meng Fra seet, wann ech da vun dobausse kommen, mat weem hues de telefonéiert? An dann hunn ech am Fong just meng Roll haart am Gaart opgesot. Haten ee Stéck gespillt, Schwéieschen. Du huet an der leschter Prouf, also an der Générale, huet de Regisseur gemengt, e misst de Schluss nach eng Kéier änneren. An du hu mer dee ganze Schluss frësch op, also frësch geprouft an der Générale, fir en aneschters ze spillen. Dat war schonn eng Erausfuerderung an et huet geklappt. Déi Theaterstécker, déi een esou spillt an deem heite Veräin, ass elo näischt, wat mega seriö ass an dat brauch einfach de Publikum fir fir ze reagéieren an ech mengen, datt do och bei eis nach eng Kéier ganz aner Saachen erauskommen. D'Prouwe waren och, muss ech soen, disziplinéiert an et ass och virugaang. Et war, muss ech soen, elo flott déi Prouwen do matzëerliewen an ech hoffen, datt mer dann och, ech si bal iwwerzeegt, datt mer dat dann och elo gutt iwwert d'Bün kréien, déi Stécker hei engem Public ze presentéieren, deen dat dann och Witzeg fënnt. Dat wär op alle Fall eise But. Ech mengen, déi wéinegst vun eis hu lo wierklech iergendwann eng Kéier Theatercoursen oder esou gemaach. Dat heescht, et ass een iergendwéi do eragewuess an datt een do einfach sech traut. An oft, wann een dann esou déi éischt Kéier op der Bün steet a mierkt, wéi ee matenee spillt, datt een da vläicht eréischt entdeckt, datt ee vläicht do schonn iergendeppes laang hätt kënne maachen, wat een dann déi éischt Kéier eréischt ausprobéiert.